Hallelujah. Ia sao ni lo loto nei tai au. Kita tu nopo mai lalo ia na. Sao ni lo leo le tato. Kana molongo le upo le tua. Ia le mua mai la Bible. Amen. Amen. Praise God. Ja, Bible nei tai au ia. Praise God. Hallelujah. Pule lava oi lau. Speaking o lau. The way you preach, the way you deliver the word, but all depends on the Holy Spirit. Amen. Amen. Awale. Mulango le ngango le tua mumuli na te au nei tai au. Amen. Au hoi nei e manatu e te le mawhai ana e. Amen. Hallelujah. E se me whangatai le tua e le se me all things possible in the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Ya, pena lo loto tatala tato whaalomo nei tai au. Amen. Awa te maai le. Tuna whai atu awa tatu te maai le leo le awala te au nei tai au. Ia eva ai oi tangata e ona le au. Amen. Ia man le au le atua nei tai au. Ia all to Bible. Amen. Ia uma Bible. Ia so me matea. Ia o tatu whai launga. Ia le tene ia Revival, Selina, Destiny, Toleafoa. Ia amspa pati o. Amen. Ia uma Bible. Ia so me lo matea. Ia atu whai launga nei tai au. Amen. Share Bible. Hallelujah. Amen. Glory. Glory to God. Amen. Ja. Så må lave første tale lidt til mig. Tager amen. Når man lover så tager en tak til sig tak. Lidt så alle matema. La sani lo fana falong long la upule ni tager til mig. Lidt salo ilonga pa ia fa ulo ni tanga til mig. Ilonga pa ia tager ina masuli ni tager til mig. Ja lo mal mana lo upule ni tager til mig. Jeg får uma øl fana fa ulo la upula fol ina til mig. For man hjemme lo matema le ni aso no Yesu. Amen. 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 God is good All the time. and all the time. God is good. Amen. Ja. Hallelujah. Praise God. Mo la vana fa sai le tua. Ola melini ava no to my fifty aya mana. Amen. Or to my dad. Melini ava no fa ta wa o titula e toli vita out amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Praise God. Praise God. Amen. Ja. Fortaile le tua wo mo fa no tu atu mo le ni. Tao shela na fionga amen. Amen. Hallelujah. Like we know we're not perfect, amen. Praise Amen. But we come here to share the word of God, amen. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Yes, if I look at the pool, I can be go for my own Malaysia. Hallelujah. Praise God. I feel nervous, amen. Holy Spirit, God, it is. Because this is the first time I stand in front of the church. Amen. Praise God. You got this. Amen. Whew. Go, Bible. Amen. Don't make me cry. I for guy young but you let to Fata similarly to Fata, amen. Hallelujah. Praise the Lord. I'm gonna level 50 times to feed them my way. Share the word of God this morning, amen. Amen. Yeah, I'll feel like I live with it. Yeah, no what's you want to, amen. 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 If you love it, I'm gonna come I'm a low level and but you let you, amen. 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 Hallelujah. Yeah, so to us, I'll let you let you need out, amen. Glory. Hallelujah. So, my love to see the Ephesians 2. Amen. Glory to God. Ephesians 2 for if we value my life. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen.
Lord. Efeso lua fo e te wala mani amen. Kai vai. Amo melo tisi alanga mai amen. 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 Hallelujah. Ja, das passt nicht zusammen. Lord. Amen. Ja. Ama so met so fai tau fo e pe wala mani amen. Fai tau mani fai tu sa wa amen. Ia. Wa o le alofa tu no fa ai nai o so le fatu tua. Le mai a te o tō fo i lea. A o le mea o fo i na mai e lea tua. I le ono ngā nuenga na nene ki ta mita se tasi. Amen. Ja. Ngā kia mami whiri mai. Repeat Ephesians Chapter 2, verse 8 and 9. Hallelujah. For by Grace grace are you- you saved through faith, and that not of yourselves. It It's is the the gift of God. not Verse of 9, not of works, lest lest anyone should any man boast. should boast. Amen. Amen. Ja. Hallelujah. Praise God. Ngā sa i ili wa lava le atua le newa yaso. Amen. Isa na upu e shea kua e whaamalosi aku fo i ka ko ainga ni tai au. Amen. Yang kalo e lava ko ako i runga le atua. Amen. Hallelujah. We know it's not easy when we study the word of God. Amen. Praise God. Like what Dad said before. Le isi le mele le study the word of God. Amen. Amen. Ai ako e lo loko mo lo nganga le umanaga. Praise Fa God. kasi me lo nganga fa ia le ia le umama. That's right. Hallelujah. Ma fa mai ma fa ia le umama. Amen. Ia nga fuftaila wa mo fa tau ina na fianga le ni tai au. Amen. Amen. Ia nga tatu fa lo mo ko e fa ko vinga nga fianga pa ia. Amen. Amen. Ngai fa mai a wa o le lo fa tu no fa o lai nai tato il fa atu tu. Amen. E ni Amen. tai ala tato no le upu fa atu tu. Amen. Amen. Hallelujah. Glory. Praise God. Amen. Ngai ka umai le fa i kumua mua. Le nei fa mai awa o le lo fa tu no o fa o lai nai tato il fa atu tu. Amen. Amen. Ana le le lo fa tu no le tu tato te le mo le nei fa atu tu. Amen. Praise Ana fa lo na lo fa le na mali wai tato te le fa o lai na. Amen. Amen. Tato te le o le fa o le tanga. Amen. Hallelujah. Masale le fa i po eva. Ele onga luenga mita. Ele onga luenga nene mita se tasi. Amen. Ele Amen. on tato onga luenga al mele mai le tua. Amen. Ele mai Hallelujah. a tato ele mai se tasi al mele mai le tua. Amen. Praise God. Ele mai se tangata le nena langi sfa tua. Me onga na ve mai le tua. Amen. Hallelujah. Like as we know le lockdown. Amen. Everything is locked down because of the coronavirus. Amen. Hallelujah. We need our faith, amen. Amen. We need to tua le tani nei, Praise God. amen. Amen. O tatu lo le pese fo amai, amen. Amen. Tatu mata le TV, amen. Amen. To atele o na tangata o feoti, amen. Amen. Praise God. Glory Some to of God. them, like, o isi ka ngaka o feoki ale le iso la tu fatu tua le tua, amen. Praise God. But ya ka ko Christian, amen. We need our faith to God. Hallelujah. Amen. Ko le alo fa alo ngā kule kele o kala fo mai kele ka ngaka feoki, amen. Amen. Au nge kako fefe ai, Praise amen. God. A kako fefe, but where's our faith, amen. Fe Hallelujah. o ele tu te lele tatu whaatu tu ia, Glory to God. Praise the Lord. O whiolo tatu whaatu tu te lelo. Ele isa ngā kake mai pese aku le team, kako mai launga la whianga le tua. Ele isa tatu whaatu tu ia, Praise amen. God. Amen. La whama losi a tatu le ne taia, i tatu whama losi, amen. Amen. Awani i tatu fefe i mele whanga me tatu le ne mai tau, Glory amen. to God. Ai lo tatu whaatu tu i le tua, amen. Amen. No mai le tona tatu e kalesia, amen. Ele ma whaia na tatu, whaia singa luenga le tua pe ale ngā kasi o tatu loto, amen. Amen. We can't do the church without one heart, amen. Amen. Ele whaia tatu whaia le loto le tua pe ale iso tatu whaatu tua, amen. Hallelujah. Ai lo tatu whaatu tua ma lo tatu loto e tasi. Manuia mea umai le tua, amen. Amen. Glory. Hallelujah. Ngau kako loa, o ai tamala a whaatu tua. Bravo. Amen. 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 Ia, ngā kako loa uma. O ape amal tamala a whaatu tua, amen. We Amen. know the story about him and his son, amen. Amen. Ngā kako Amen. loa le te leo le whaatu tua ape amo, amen. Amen. Hallelujah. Le to atasi, lona tali e to atasi le na ave lona
Lina ave fai lana taulanga le tua, amen. Amen. Ele ma se tasi on fire le me, amen. Amen. Praise Praise the God. Lord. Ele foi se tasi in fire na ave sona tali po sona fine o se lana taulanga le tua, amen. Amen. O Paulus tangata wa ave lona tali ipele tua tasi, amen. Praise God. Hallelujah. Mele te leo le whaatutua ape amo. E whapele so tasu whaatutua, amen. La Selina ya oi ma le ne Praise te. Hallelujah. God. E Praise pe e whapele so whaatutua ape amo, amen. Amen. Glory. Praise God. Na ave lona tali Hallelujah. ilo na tali ipele la vai tu atasi e pe yo le atua, amen. Amen. Na ave lona tali e tu atasi o se lan saulanga, amen. Praise the Amen. Lord. Ale Hallelujah. a o la vali ma ape amo lona tali e fetala mai ile atua fo mai aune e yo olo lima le tama, amen. Amen. Praise God. Lena Glory. fo e me le atua le ma mo e fai e tu ali saulanga ape amo le atua. Hallelujah. Praise Ma God. fa manuia le atua ya ape amo. Ia to atele lo fa na o pe yo le fetua la ni mo ne o ne le sangi, amen. Amen. Praise God. Glory. Na fa ma lo sia te o le ne tai au. Mana tua lo fa tua. We need our faith to build up the Hallelujah. kingdom of God, Praise amen. God. Praise Mana the mia Lord. lo tatu fa tua e fa le ngaluenga le tua. Hallelujah. Mana tatu mana mia lo tatu fa tua e me uma lava, Amen. amen. Praise God. Glory. Amen. Mana mia tatu fa tua e me uma lava tatu te fire, amen. E tu Amen. salava pela e ti silo fa tua per fa tua la sa. Ala me silo la ilo fa tua ya te ia, amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise God. La fama lo si te o lo ainga lo sabalinga. Amen. Ye lo fa tua ya te ia. Fa tua le tua. O le tua e ma lo si o le tua le ma le o ma lo si, amen. Glory to God. Praise As the au Lord. tu mo tato le ne tai au. Praise Put God. your faith in God, amen. Amen. Praise God. Amen. Praise Ale God. o le tusi muli le fa o ma la shia ne tai au. Se ma la tusi i le Roma se fulu. Hallelujah. Romans chapter 10 verse 17. Amen. Nei tuk pa tua e tau longo. Amen. Praise God. Lord. Lo tusi along my amen. Amen. Romans chapter 10 verse 17. Amen. Praise God. Amen. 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 Glory to God. Amen. Thank you, Lord. Lo tusi along my amen. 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 Yeah. Fatama lo tusi pa ia Samoa, amen. Please. Nei e tuku pa tua e tau longo atu. O le tau longo atu ko i o i da fionga le kiriso lea. Amen. Yeah. Amen. Can you please read the yes, please? 17. So then Faith comes by by hearing, and hearing by the word of God. Amen. Amen. Yeah, no ka fala molongo kwai for my it's supul fa atu le tau longo, amen. Amen. Ta tol fa no le tua. Praise Ava God. pe tatu Cristiano. Ia sili ya tatu no ta la ila fionga le tua, amen. Ia tatu atu Hallelujah. ta la ila fionga le tua la langi, amen. Ia tatu la ia tu ye le o fa ala ina la to le tua, amen. Tatu la ia tu la to ye le o sona fa ala tanga le tua, amen. Hallelujah. Yeah, also sharing yeah. Glory to God. Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah.